Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan minggunta sadari on, i ma Minggu Septuagesima, 70 ari andorang so haheheon, sekaligus menjadi sukacita bagi kita karena hari ini akan dilantik panitia tahun profesionalisme dan penatalayanan, sekaligus kita launching. Kiranya tahun ini menjadi tahun berkat bagi kita. Hata ni Debata tarsurat di Jakobus bindu 1 ayat 22 sahat ro di 25. Jakobus 1 ayat 22 ro di 25, songon on ma didok, tangihon hamu ma. Hujaha ma di bahasa Batak dohot bahasa Indonesia ala jompok do turpuk on. Alai gabe siulahon hata i ma hamu, unang holan pananginangi, angka na paotootohon dirina. Ai pananginangi di hata i anggo so diulahon, tudos ma i tu halak na paberengbereng rupa ni bohina di sorminan. Ai dibereng do dirina, dung i laho ma ibana gabe ndang diboto be rupana. Alai na mamereng torus tu bagasan uhum haluaon na sun denggan i, jala mian disi, i ma na martua sian pangulaonna i. Anggo so pananginangi na mangkalupahon, siula ulaon i tahe ibana. Dalam bahasa Indonesia, tetapi hendaklah kamu menjadi pelaku firman dan bukan hanya pendengar saja. Sebab jika tidak demikian, kamu menipu diri sendiri. Sebab jika seorang hanya mendengar firman saja dan tidak melakukannya, ia adalah seumpama seorang yang sedang mengamat-amati mukanya yang sebenarnya di depan cermin. Baru saja ia memandang dirinya, ia sudah pergi, atau ia segera lupa bagaimana rupanya. Tetapi barang siapa meneliti hukum yang sempurna, yaitu hukum yang memerdekakan orang, dan ia bertekun di dalamnya, jadi bukan hanya mendengar untuk melupakannya, tetapi sungguh-sungguh melakukannya, ia akan berbahagia oleh perbuatannya. Demikian firman Tuhan. Andorang so hupasahat jamitangkon, parjolo huhamauliatehon ma jo tu hita sude angka ruas ni huria ni HKBP, sude angka parhalado, angka partohonan. Impian 30 tahun lebih di HKBP, bulan Januari lalu sudah terealisasi. Sude do marungkil HKBP na saleleng on bagaimana sentralisasi penggajian boleh terwujud. Di bagasan bulan Januari na salpu, nunga terjadi non i, sude pelayan full timer di HKBP, na di bona pasogit dohot na di kota, na parjolo pemerataan ni pandapotan. Jadi tepuk tangan jo sude ruas ni huria tuson. Ndang marasing be pandapotan ni pandita ni HKBP na di bona pasogit, na di Sitangka, dia dope na usuhi di hita an, dohot na di Jabodetabek. Semuanya sama rata. Ibaen na mulak ahu na bodari rapot preses, laporan ni angka preses, boha do angka dongan pandita i, nga lam minar be sude bohi. Dan luar biasa, periode Januari terkumpul dana 31 miliar 300 ribu lebih. Itulah yang menggaji 3.400 lebih partohonan di HKBP dohot pegawai HKBP di sude lembaga. Lapatanna sian kantor pusat ma i sude, dibagi oleh sebuah badan yang disebut Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan. Sian dia ma hepengna i? Sian nasa na targoar pelean ni ruas ni huria. Sahali nai hudok, sian nasa na targoar sude pelean ni ruas ni huria. Dohot do sian Rawalumbu i? Dohot. I do. Jadi naeng dohononku, molo papungu pelean HKBP Rawalumbu, na piningkiranna ndang holan pandita ni Rawalumbu be. Nga dohot panditam na di huta i, na di bona pasogit i, dipingkiri ho marhite peleanmi. Kita lihat bagaimana terobosan ini sekarang berada. Anggo na saleleng on dilehon ho peleanmu dison, ba pelean dua i dipilih tu pusat, tinggal do ison i godang. Anggo saonari, 55% sian sude nasa na targoar pelean harus disetor. Sian i ma i. Jala ndang holan penggajian annon. Dohot do program. Jadi sude program di tingkat distrik, di tingkat hatopan, satu tingkat resort. Sian kantor pusat ma mendanai. I do umbahen na ummura ma hita annon, molo masihol tu angka pimpinanta, nga sai ummura be i annon. Alani do, unang adong be pelean na so dipotong 55%. Mauliate ma di panitia pembangunan. Malo do nasida. Sian dia ma baenon tu pembangunan? Dibaen janji imam. Alani molo las do roham, sude nuaeng dapotan na di pandita na di sadun i nga sama rata be. Ison pe ringkot do pembangunan, lehon janji imammu. Ise na so olo mangalehon janji imam tu pembangunan? Partudu be ma sonari, daripada marsisusahan hita annon. Jadi antong songon i sude do olo mangalehon, pasahat ma i. Ndang dipotong i. Toktok ripe tu pembangunan, boi do? Boi, lehon toktok ripe, sarupa ruas ni huria do hita ison. Nga hudok tu inanta, garar jo cicilanta i, nga ningku nangkiningan. Harus dibayar, semua harus membayar. Asa tadukung HKBP on. Walaupun hanya 45% tinggal di sini, 45% itu bisa kita tambahi dengan cara-cara yang lebih baik. Sahat ma nuaeng tu tahun profesionalisme. Alani melalui tahun profesionalisme, sude ma ingkon mangontak. Pelayanan di gereja juga harus pelayanan yang profesional. I do umbahen na nga dohot ahu membina parhadadoonta on nantoari. Nga hudok tu nasida, nga hupaingot, unang be parhalado marungutungut. Berhentilah. Tapi parhalado harus menjadi teladan. Parhalado harus di muka. Alani dohononku ma, marhite tahun profesionalisme ini, gereja ini juga harus semakin terbangun. Iman kita juga harus semakin terbangun. Ba i do tong, ndang i do? Tontu hami angka pandita pe lam burju ma ate, nga burjuna saleleng on. I do tong, lam ringgas ma, nga ringgasna saleleng on. Nga lam denggan jamita, lam dumenggan ma. Ai molo denggan sude angka parsaoran i, denggan sude angka pelayanan i, hinsat angka dia do goarna haporseaon. Tamba do silehonlehonmu? Tamba do? I ma anggo tu hepeng i nga borat i do, baen ma mangalusi on, martambatamba do na rohana. Di sini sude, alani mangontak do i. Alani atas nama Ompu Ephorus dohot sude angka pelayan HKBP, mauliate ma di hamu sude ruas ni huria, tepuk tangan ma tu hita saluhutna. Hombar tu jamitanta on ma. Dohononku ma jolo kalimat singkat. Setiap orang pasti memiliki kesenangan dan hobi tertentu dalam hidupnya. Toho do? Aha ma kesenanganmu? Aha ma hobimu? Aha ma na mambaen las ni roham? Hobi adalah kegiatan yang menyenangkan atau kegemaran yang sering kita lakukan pada waktu senggang. Dan ketika kita melakukan itu, mansai sonang ma pangkilalaan i. Adong ison donganku na hobi mamiaro burung. Ai hobi do tong i. Holan dibereng burungna i, dung i mangkuling burung i, unang baen bahasa Batakna. Burung on ma tahe. I tor sodak ma i antong. Kan i do? Ala sian i. Hape loja do imana, ingkon baenonna manang na tusi. Adong hobi mangalompa? Anggo ina nga somal i. Angka amanta on ma, adong do amanta na hobi mangalompa? Anggo olo do maila-maila, ah, la idokkon au annon underflag, inda roha ni imana. Hape sabotulna, ah, na sala isi. Molo hobi amanta i mangalompa. Ate nang, aut sugari jo ro amanta pas di ulang tahunmi. Mama duduk hari ini. Saya akan memasak makanan kesukaanmu. Bah, so dapot bo? Bah, so dapot pian. Anggo lebih dari segala-galanya. Ate angka inang na bona dakdanak tu pandidion na badia. Nga i lompa amanta dahanmu? Daong, ima, bertobat hamu sude, ima, bertobat. Ima. Lapatanna itu harus menjadi sebuah habitat yang baik harus kita lakukan. Adong do angka inanta na hobi marbunga? Godang. Molo pala inanta ndang hobi marbunga, ndang huboto aha be hobim be. Alai bereng hamuna ma, holan disuan ibana bunga i, lam martumbur, ro bulungna, ro bungana, termasuk do tu Facebook. Mekar dia hari ini. Termasuk tong buti. Ala memang kebahagiaanta i begitu meluap ibana. Taula ma i ningku ma bah. Adong na suka traveling? Au baru hubereng ma i Facebook tong, seorang ibu yang mau traveling bahkan mendaki puncak gunung. Au i tor luar biasa do huilala bah. Kan baru mulak sian Israel do au. Sang na paboa-boa au jo tong. Jadi na luar biasa disi, ada seorang bapak umur 84 tahun. Au ison na marumur 84 nuaeng. Bayangkon hamu ma, boi sahat ibana tu puncak Gunung Sinai tanpa dibantu. Jadi ibana do mardalan buti, alai mulai berangkat hami, nga sai semangat ibana na mandokkon tu puncak Sinai on. Ai molo laho tu puncak Sinai, ndang holan soal gogo. Nafas pe ingkon diperhitungkon do, ai perubahan cuaca boi cepat. Oksigen pe boi berubah. Ai boha do na tua-tua, pikir ulang jo. Ningku tu ibana, daong amang, mulai sian jabu nga bulat tekadhu, ingkon sahat do au tusi, ninna ibana buti. Laho ma ibana, hape sore do berangkat. Tolap ibana mandalani tuannami. Asa bereng hamu naeng dohononku, ndang tu pabotinon i. Ndang holan semangat i. Alai pasti habitatna, kebiasaanna do mambaen i, boi ibana songon i. Dungkon borhat turun ibana husungkun ma, aha do boi mambaen ho? Ai tole ma amang, holan hami na dua do dohot inanta on, adong holan hami i Riau an, markalapa sawit hami, holan hami na dua do mangula i. I ma huroha melatih ibana. Jadi dohononku, kebiasaan baik yang kita lakukan itu juga bisa menambah semangat, menambah hasehaton, dohot motivasi di bagasan ngolu. Naeng dohononku, unang las roham holan hundul. Unang las roham holan dibuat kopimu. Ula ulaonmu kawan. Ndang boi ho mangalompa nanggo apala mamutiki sayur. Asa unang holan menelan. Kan i do, nga dohot mula ulaon i. Tu orang muda ada yang suka browsing? Silahkan. I pe kenikmatan do i. Alai holan on i do, unang alani na browsing, sude ibukai ho. Antan. Adong do na so boi bukaonmu isi. Unang bereng-bereng i. Na manambai gogo dohot haporseaon mambuka. Na naeng dohononku hombar tusi, boha, sala do i sude? Tidak ada yang salah, tergantung kita menyikapi. Ai olo do jolma hobi marsepeda, gabe songon nasa mobil, nasa harga ni mobil i tuhor sepeda. Kan itu berlebihan. Olo do jolma hobi tertentu, alani hobina i ndang gabe sahat tu gareja. Bisa menjadi salah. Alani boha do hita mamereng i? I do umbahen na Kolosse 3 ayat 17, Paulus mandok, dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah Bapa kita. Nga be? Aha pe taho na niulam, ula ma i dalam rangka memuliakan Kristus, dan lakukanlah itu demi nama Tuhan Yesus sambil mengucap syukur. Nga be, angka profesi nangkiningan i. Ai na tor dipaturun do na i. Ai bereng hamu na jo, nga pala iboan nangkiningan dia do rengge-rengge i. Ai boasa paturunonmu ningku tu inanta, na isuru do sian an i, na imana songon i. Ai on ma hita on sai taantoi na so siantoanta, on do mambaen sega. Ai so urusanmu i. Ate ndang naung irancang hamu i? Ndang hoto margaga do hamu mambaen on. Ba i do. Ai i do sitangiangkononta. Sampe ro halak an, ipake ibana baju marojek. Ini soal profesionalisme asa tabereng. Boasa ringkot tabaen sonari manangiangkon boni. Ai na sai tapatupa do pesta gotilon, so binoto sadihari tubu. Ini momentum. Toho do ndang mangula di hauma be hita. Tapi apapun profesi kita, aha pe tanda-tanda, kita mulai itu sekarang di awal tahun ini dengan satu pengharapan, satu tahun depan itu harus kita lakukan. Amin. Alani molo nangkiningan profesina parrengge-rengge. Ingot ma jo na baenmuna ke rengge-rengge. Marrengge-rengge ma ho sambil mandok mauliate. Tuhan, mauliate ma, ala boi dope au martiga-tiga nuaeng. Unang jo tor pangomoan pingkiri. Mauliate ma Tuhan, suru ma jolma ro tuson, asa tor ro pangomoan ninna. Ai sian dia parrona? Ai sai tor on do tapingkiri. Ai hebatna hita on marpingkir boto ho do, holan na naeng masuk do piningkiran. Dia ma asa godang ro. Ndang tapingkiri boha do hita asa survive mangulahon i. Boha, parrengge-rengge, sehat ibana mangulahon ulaon parrengge-renggena i. Boi do mangan? Boi. Kerjakan itu dalam rangka bersyukur. Baru ibu rumah tangga. Bah, holan dung ho inang manogotna i, unang mulai sian ungut-ungut. So binoto amanta di jabu on, nga jam 7 marungkol ro pe. Ai aha be lo jam. Nga nasibmu i, tu ama-ama na songon i ho mangoli, muli. Ungkol ra i pe hamauliatehon ma. Jala hudok ma, tiba-tiba ma ibana ndang marungkol, lulu-lulu ma ho. Terima kasih Tuhan, dia masih hidup. Saya tahu itu sian ungkol ra i. Ba ninmu ma. Alai molo diulahon ho do segala sesuatu dengan syukur, dengan sukacita, itu pasti membuat kenikmatan. Amin. Angka sintua pe songon i da. Unang ro tu gareja mulai sian ungut-ungut. Apalagi parartaon tuan nami, i ho do bobanon naeng sude. Ai anggo holan dimulai sian ungut-ungut, bahaya nama on. Mulai sian pos ni roha dan ucapan syukur. Hidup ini harus berlangsung seperti itu. Tabo ma. Na marminggu on pe mulai sian hata mauliate. Amin. I ma. Holan sahat au gareja i sian hulala ba. Ai boasa? Ibana jongjong huida isi. Amang, baru da ate-ate ko ni. Nga susah be ho. Holan ibereng ho jolma na asing i son, nga susah ho. Pintor lompit ma tanganmu, mauliate ma Tuhan. Ibana pe taho isi. Tuhan, da tu ho do au, ba ninmu ma. Jongjong ma muse parjamita, abe nga ro muse ibana, aha, selesai be au, ninna ma muse. Ai ndang na ho susah i roham. Alani do mansai tabo muse 1 Korintus 10 ayat 31. Aku menjawab, jika engkau makan atau jika engkau minum atau jika engkau melakukan sesuatu yang lain, lakukanlah itu semuanya untuk kemuliaan Allah. Amin. Aha ma lompanmu annon di jabu? Aha adong, amang? Ai holan tempe on do mulak-ulak. Waduh, boto be on, ninna ma. Boha. Molo iallang ho tempe i, mardongan mauliate, marsangap ma ho Tuhan dohot tempe on, nimmu, sehat do. Alai molo nga parjolo ikutuki ho, on ma. Nga binoan on sian hita kepala batu on. Laho on ma muse nialtupan. O, ninna ma laho songon i, lam marpengpeng ma ho mangallang. Au ndang huboto ba. Tingki doli-doli au. Hea do au mandapothon sada huta di hita, unang pola hudok goarna da. Jadi na tua-tua do isi tong suami istri, nga matua halak on na dua. Pahompuna ma dongan nami ro tusi. Ilompa ibana ma indahan on, anggo indahan di sada di hita kan tor tabo do miak-miak nga iberengon. Mangan ma hita, ninna ibana. Bah, boha do parmanganna nuaeng, ai holan indahan dope, ninna rohangku. Pintor jongjong hundul ma hami buti. Hundul ma halai na dua, mulai ma ibuat ikan asinna on. Ndang i do? Ai ikan asin boha ma naung leleng, ai sahali saminggu do pokkan, nga keringon antong. Ibaen imana ma sasornop tu aha i buti, tu api i, baru ipansappathon ma tu hami sada be. Naek ho i, naek songon bego-gona antong. Ai sambil ipon pe so adong pe mandok nya, nyaman ha, nyaman ha, gitu. Ipandanggurhon do tuan nami. Ndang i do? Ba tinangkup. Ba nialtup buti. Alai na lasa roha ba halak. Jadi, toho do turpuk on, tingki mangan pe ho, laos aha pe iallang ho, ucapkan syukur dan itu menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Amin. Ro ma amanta na di lambung jabu nami an. Aha pe ilompa amanta i, holan on ma tahe na binoto ni inanta i jabu on mangalompa. Be, inda mana? Eh, kawan. Holan mangallang ma ho, tong marungut-ungut ho. Ba ialtup ma. Ate, ba. Ba, sogot ho sandiri ma mangalompa. Ndang, masih perjanjian, masih berengan jo. Ai on do kesempatanmuna boi rap, baen na mambuat tardidi dakdanak on. Sogot ndang na binoto dia. Jadi saonari kesempatanmuna masih berengan jo. Bereng, bereng, bereng. Masih berengan jo, barang. Dokkon jo tu amanta i, dokkon, dokkon. Ho ma mangalompa indahanmu, sogot nimmu ma jo. I ma, pintor mabiar ro. Manang nikmati ma sude manang do di ho i. Alani naeng dohononku soal diba do hape. Alani do boha do hita mambaen haulaonta i di bagasan las ni roha mangkorhon kebahagiaan tu hita. Alani saonari molo boi las ni roha taula non i mangkorhon kebahagiaan, aha na taula siganup ari, termasuk hobi dan kegemaran kita i, tageser ma jo muse tu na didok ni Mazmur. Mazmur 119 ayat 15 sampai 16. Aku hendak merenungkan titah-titah-Mu dan mengamati jalan-jalan-Mu. Aku akan bergemar dalam ketetapan-ketetapan-Mu. Firman-Mu tidak akan kulupakan. Bereng hamu nama, kegemaran, las ni roha ni pemazmur dison tolu hal. Merenungkan, mengamati, lalu tidak melupakan firman Tuhan. Ba do, boi do gabe kebahagiaan i di hita? Boi do gabe kesenangan i di hita? Holan dijaha ho turpuk i, dijaha ho hata ni Debata i, direnungkan. Dan aku berjanji tidak akan melupakan firman-Mu. So dak bo? Lam bahagia. I ma. Tu hita ma langsung ate. Boha, boi do songon engkel mona annon mulak ho tong tu jabu? Ai kan on do hebatna, na tabo jamita i da bah. Menyentuh. Ai kan on. Hona. Ia sahat ma, muba do, on ma parsoalan i antong. Na naeng dohononku, setiap perjumpaan dengan Allah, setiap pertemuan dengan firman Tuhan, itu menjadi sebuah kebiasaan baik yang mendatangkan kebahagiaan saya, tapi sampai kepada perilaku, sampai kepada sikap, sampai kepada tindakan perilaku saya setiap saat di dalam kehidupan saya ini. Sehingga itulah yang akan membaharui kehidupan saya setiap saat. Alani Tuhan, pakai saya untuk menjadi orang yang gemar merenungkan firman. I do umbahen na jamitangku sai hupaulak-ulak i parpudi on, dua kata, merenungkan dan menikmati firman Tuhan setiap hari. Merenungkan dan menikmati firman Tuhan itu setiap hari. Saya renungkan, saya dengar, harus saya nikmati. Saya tahu firman Tuhan itu adalah firman yang menunjukkan bagaimana kasih sayang Tuhan kepada dunia ini. Alani, ingkon hunikmati do Debata parholong i. Alani husungkun ma jo nuaeng da. Ise ma Debata i di bagasan ngolum? Adong ma baen alus hatop? Unang dokkon Debata Sitolu Sada, unang nimmu do, nga sude mamboto i kawan. Ise ma i ho Debata i nuaeng? Baen ma muse. Tong ma tu na tardidi, na pamboan na tardidi on. I hamu do sude parsoalan on nuaeng. Coba sebagai orang tua, siapa Tuhan itu bagi kehidupanmu? I do na menikmati. Tuhan itu adalah Tuhan yang hadir terus di berbagai persoalan rumah tangga saya 2 tahun ini. Anak yang lahir ini adalah pertanda anugerah cinta kasih Tuhan. Ndang sai tu sude dilehon Debata dakdanak hatop, alai dilehon do nuaeng di ho. Ajar saya sebagai orang tua menjadi orang yang terbaik bagi dia. I do umbahen na bereng hamuna ari Minggu na i, kan sai tabege do hata on, Lukas 11 ayat 28 i, yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan memeliharanya. Ganup Minggu on. Martua ma angka na umbege hata ni Debata, jala na umpeopsa. Asa ibereng hamu, kebahagiaan orang percaya itu terletak dalam dua hal, mendengarkan dan memelihara firman Tuhan. I do mambahen, i do sumber kebahagiaan. Molo ro sian i ndang jumpangmu be. Lihat, dunia ini tidak bisa menjamin apa-apa. Arta dilului jolma, sungkun-sungkunku, apakah harta itu bisa menjadi sumber kebahagiaan? Jabatan dicari manusia. Apakah jabatan itu bisa menjadi sumber kebahagiaan yang sesungguhnya? Dakdanak on, amang, Tuhan, molo nga marhasohotan, ingkon las nama rohangku. Dung ho marhasohotan, las do roham? Tamba parsoalan. Ahu holan mamereng bohi ni parumaenmi be nga magigi. Asa ibereng hamuna. Artinya tidak semua apa yang kita harapkan di dunia ini itu menjadi sumber kebahagiaan bagi kita. Kebahagiaan yang sesungguhnya adalah mendengarkan dan memelihara itu. Alani unang potong. Ndang boi holan mendengarkan, ingkon sahat do tu na memelihara. Saurdot do i. Sarupa do i dohot bekerja dan berdoa. Ora et labora. Jangan pisah. Molo ipisah ho ora et labora, bekerja asing, berdoa asing, i do mambahen ho kecewa. I do mambahen ho ndang survive. Alai molo saurdot do i, bereng hamuna ma da. Doakan apa yang kau kerjakan, kerjakan apa yang kau doakan. Tuhan, mauliate ma. Nunga lam ipatudu Ho holongMu, nga ipasada Ho rumah tangga on. Ajari ma ahu ale Tuhan mangkaholongi. Amen. Haholongi ma amanta, atik pe juk roham. Haholongi ma rumah tanggam, atik pe godang parsoalan disi. Na tinangiangkonmi ulahon. Unang songon punguan i na di hita an. Ganup ari pajumpang, alai rap marende, rap martangiang torus, alai tong marsihosoman. Kan hansit do i. Bereng ma Tuhan hasadaonnami on. Las do rohanami mamuji Ho. Marsangap ma Ho Tuhan, ninna. Tingki martangiang ibana, ro ma donganna boru Manurung tu sampingna. Holan amen ninna ibana, ibereng ibana boru Manurung i, amang. Boasa ma ingkon ro tu sampingkon on, tor ninna ibana songon i. Anggo tangiang nangkin i nama hebatna. Holong ni roha hasadaon. Asa bereng hamuna ma. Alani ndang sahat hita, ndang saurdot tabaen. Alani boha do bahenon? Patuduhon i dalam kualitas yang seturut dalam kehidupan kita sehari-hari. Menurut sebuah penelitian, bahwa porsi ingatan paling besar pada seorang anak terbentuk dari tiga hal. Siingoton ni dakdanak ni. Ingat da, ini keluarga muda ini. Seorang anak, porsi ingatannya akan terbentuk dari tiga hal. Parjolo perbuatan, lalu mendengarkan, lalu melihat. Asa bereng hamuna ma. Jika dipersentase, persentasena songon on ma. Perbuatan itu 60%. Bereng hamu balga na i. I do ibereng, i do dilihat. Mendengarkan itu 30%. Melihat itu 40%. Jadi na binerengna, na niulami, i do na gumodang tinggal di utok-utok ni dakdanak. Sian na binegena. Atik pe mempengaruhi do na binegena. Naeng dohononku tu angka ibu-ibu, dok ma sidohononmu, alai antam ma. Tumagon ma sidohononmi, godang ulahon. Loja na i ho sampe tegang ni on sude, holan ala ni angka suitan-suitan tiap pagi. Orui ma i, lakukanlah. I do umbahen na ibereng hamu dakdanak luar biasa ibana. Mamereng na sekelilingna, iboto hamu do kepo? Ndang holan orang tua kepo. Pengen tahu urusan orang. Dakdanak pe songon i do. Bereng hamu nama dakdanak. Ini anak-anak, anak siapa yang udah ada 2-3 tahun, nga mulai mangkatai. Tiba-tiba mangkatai ma ibana, "Pak, gimana rupanya bapak uda itu? Jahat ya?" Asu na dong ni do. Na ibege do ho mangkatai. Jala ibereng, aha na sai pandokkon, sai patahon ho dohot di ulaonmu taringot tusi. Dia tahu itu. Alani naeng dohononku, boha do hita mereduksi on? Molo dakdanak berkembang dohot songon i, au pe ingkon dohononku do bagaimana saya dalam kehidupan beriman saya. Dua hal itu harus saya tetap laksanakan. Saya pertajam pendengaran saya dan saya harus berkomitmen, tidak hanya mendengar, tapi melakukan itu dalam kehidupan saya. Abe. Anggo na mananginangi do tuannami di huria on na godangan, ni on ma de sude do hita mambege. Na mangulahon piga ma? Mulak be ma hita tu dirinta. Lalu ayat 23 itu. Sebab jika seorang hanya mendengar firman saja dan tidak melakukannya, ia adalah seumpama seorang yang sedang mengamat-amati mukanya yang sedang di depan cermin. Baru saja ia memandang dirinya, ia sudah pergi atau ia segera lupa bagaimana rupanya. Abe, anggo handphonemu nuaeng isi, bereng ma jo bohimi. Bereng. Intor boi do berengon na songon dia bohi? Bah, nga lam matua hape. Ibereng ma muse kerutan na songon i. Bah, mata on pe ndang targabusan be bah. Nga lam matua. Tingki markaca ho ibereng ho do tolu kerutan i. Songon dia? Alai holan lupa laho sian kaca i, diingot ho dope. Ingkon ulangkononhon ma muse tusi. Asa bereng hamuna, songon i ma jolma molo na holan na mambege ibana di bagasan ngoluna. Dibereng satongkin alai tor lupa ibana. Alani jangan andalkan itu. Unang so holan disi. Tapi bagaimana kita mewujudkan itu, mangulahon i di bagasan ngolunta siganup ari. Alani dohononku ma tu hita saluhutna da, pandohan ni si Jakobus on. Apalagi tu hita halak Batak ma jo hudok da. Ingot hamu ma angka donganku na hinaholongan. Ganup jolma girgir ma ibana mananginangi. Bangkol ma ibana mangkatai. Bangkol ma tarrimas. Baru dalam bahasa Indonesia, hai saudara-saudara yang kukasihi, ingatlah hal ini. Setiap orang hendaklah cepat untuk mendengar, tetapi lambat untuk berkata-kata dan juga lambat untuk marah. Boha halak Batak, halak Batak hudok nangkiningan. Idia ma gumodang halak Batak mambege sian daripada mangkatahon? Jambar hata do adong. Raja parhata do adong. Alai anggo jambar ni na mambege ndang adong. Artinya ini adalah sebuah perilaku yang harus kita rubah. I do umbahen na au dohononku do on, ise halak na holan na tor hatop mangkatai, i do na mura tarrimas, so ibege dope, nga tor emosian. Tangihon jo. Baru lehon pandapotmu. Au nga huantusi non i. Nga sian i au. Nga pengalaman on. Olo, olo. Apa yang bisa saudara andalkan? Marrumah tangga pe songon i do. Na marrumah tangga on na dengganan na manangihon. Ate, baen ma jo inang. Mangkatai ma ho. Alai sai handphone na ibereng amanta. Boha ma perasaanmu? Baen jo, baen jo, baen jo. Hansit do. Ro muse ma amanta on da. Dok ma hatami, hubege do inna. Alai bohina tarus tu son. Kadang orang yang bicara bukan jawaban yang dia tunggu. Alai perhatian dan kemampuan kita mendengar. Baen ma, dok ma. Bege ma buti, parrohahon bohina i. Unang pola tor lehon alus. Tole ma, martangiang ma hita, tor nimmu ma buti, nga sae. Ai na porlu ibana adong manangihon i do. Jala hudok ma da, sahit na umbalga nuaeng portibi on i ma, ndang adong be boi mambege ho di angka holsomi. Adong? Ise ma donganmu na setia? Bereng jo i da, ndang tabo be hulala i na pajumpang ma i pasar Rawa Lumbuan. Ai boha guru ah, songon on do ternyata da bah, helangki, da bah na. Sogot nga sahat i parari Kamis i. Ai boto ho do sintua i, ai ternyata songon on do helana i. Rek ho ma. Ai so na bege naeng mangkatai do. I do na bereng hamu na, siapa orang yang tidak memiliki kemampuan mendengar, mura ma i muruk. Santabi, i do umbahen na tu halak na adong sahitna ison, na mura ni emosi. Alani molo nga iboto ho adong sahit ni donganmu isonna, tole ma anju-anju ma kawan. Alani ingkon partajamon on, asa boi nyambung dalam segala hal. Asa sian na tumangihon do ro haporseaon ia panangihonon i sian hata ni Kristus. Asa bereng hamu nama. Alani boha do hita mempertajam i? Boha do hita mangkangoluhon i torus menerus dalam kehidupan kita? I do umbahen na ndang huboto da, tingki mangajari calon sintua au, hudok songon on, ndang piga sintua na belajar teologi. Alai ingkon sude do boi sintua mampu manjaha hata ni Debata dohot denggan. Boha carana? Ingkon barani ibana manjaha sada turpuk i sampe marulak-ulak. Dijaha, ditangihon, dijaha, ditangihon, sampe longkot. Boi ma adong sidohonon. Sian i do, sian na tumangihon do tubu haporseaon. Alani pe di bagasan ngolu on pe, boha do hita torus mandok i? Boha do hita torus mengimani itu dalam segala hal, sehingga setiap firman itu menjadi firman yang membaharui hidup kita. Adong dope ison na mangingot hata haporseaonna? Boha ma haporseaonmu taringot tu hata haporseaonmu? Ingot be ma jo. Hira lam masuk do tu ngolumi? Boi do dipaimbaru ho? Ingkon boi. Ai i nama rel, i nama mangarahkan kita di pardalanan ni ngolu. Sahat ma muse. Aha ma ayatmuna tingki menikah? Ingot hamuna dope? Ai ma, holan salon nami na masa i tingki menikah. Si aha i do da bah, inna ibana, anggo ingot ibana do. Alai anggo sahat tu hata ni Debata ndang diingot ibana. Hape pe hamu i do modal, i do mengarahkan kita dalam segala hal. Alani dohononku ma, halak na mendengarkan firman Tuhan itu dalam kehidupannya, dialah orang yang bisa membuang segala yang kotor dalam hidupnya. Sabar hamu nama. Syaratna do i. Boi ma blokononku, boi ma tarjalo au, huambolongkon jo angka na kotor i. Na bodari marjamita ma au di sada punguan. Ndang hubayangkon ternyata usia orang di persekutuan itu 70 tahun paling sedikit. Mereka adalah mantan-mantan pimpinan di negara ini. Jala hudok tu nasida songon on. Santabi ma angka amang ningku dohot inang. Molo tadok do hita naeng mananda Kristus, na mangolu di bagasan hata ni Debata, jala boha hita mangulahon i, ingkon barani do hita membuang segala selaput mata yang sudah kotor ini. Iboto hamu do operasi katarak? Operasi katarak adalah membuang segala yang kotor di mata ini, lalu penglihatan menjadi jelas kembali. Alani halak na mangolu di bagasan hata ni Debata, asa boi jaloonna hata ni Debata i mangolu di bagasan, buang segala katarak yang ada di sini. Dia ma i, iri hati. Ndang huboto sahit dia on. Na mura hita cemburu molo jumago donganta. Donganmu lam maju, sahitmu tamba. Ai kan mengecewakan do i. Arta ni donganmu tamba, sahitmu ro. Ai au da bah, hutanda do sai mulai dakdanak i, sidoltuk-doltukhon hian do i na jolo. Na jolo itu kawan, sekarang dia lebih hebat. Buang iri hatimu, cemburumu buang, dengkimu buang. Apalagi hita halak Batak. Teal, elat, late. Boha bereng hamu na? Mangihut do i. Santabi, au ma sering hudok di jamitangku on. Boi do mangaranto halak Batak, alai pangalahona i tarbuat torus. Suhar buru itait di bona pasogit, Olo do Suharto Rawalumbu. Unang pangkulingi non i. Ai boasa? Ndang domu bapa tu bapak ni di huta. Ai bayangkon ma. Buang ini. Ndang disi be. Santabi da, di parsaoran na songon on pe olo do tubi. Molo marsoal ho, on ma jo punguan ama on da. Molo marsoal hamu sama-sama ama, unang pola caritahon tu anakmu i. Biar gabe dohot ibana annon hansit rohana. Apalagi angka sintua da. So tung icaritahon ho tu hansit ni rohami parhalado, so tung icaritahon ho tu inanta dohot tu amanta. Ndang lomo rohangku nangkin mamereng sintua Simamora do. Ai boha roha, songon on ma idok i tu au. Inna ma tu inanta i. Hape bereng hamu nama sogot, nga masipangkulingan hami na dua. Inanta nga sanga hansit rohana. Alani tajaga. Kita harus buang itu. Kita harus jaga kualitas hidup kita dalam segala keadaan. Ini harus kita bangun dalam rangka menikmati firman Tuhan itu dalam hidup kita. Ro ma muse turpuk on. Terimalah firman Tuhan itu dengan lemah lembut. Au on do margumul au. Sai sipata tu inanta husungkun dohot dongan pandita. Aha do sidohononta taringot tu menerima firman Tuhan dengan lemah lembut? Ro ma inanta mandok nangkiningan, anggo au memahami, Bang. Dos do dohot tano na gabur. Ndang tarsuan manang aha di batu. Alai di tano na gabur, tarsuan do godang disi. Roha on pe, molo ndang hupakaras, hupalambok, hata ni Debata pe tubu ma disi. Jadi sarupa ma on dohot kerendahan hati. Jolma na serep roha do boi ajaran. Jolma na serep roha do boi mura mangantusi. Molo nunga di bagasan kesombongan jolma, ndang tarajaran. Molo nunga merasa jolma arogan, egona tinggi, tidak akan bisa diajari. Antang so i na manon malo. Abe, antong, sipareso dirina be ma hita taringot tusi. Sekali lagi, mendengar dan menerima firman Tuhan itu tidak cukup. Tetapi seberapa banyak orang yang mau melakukan itu, itulah yang menjadi masalah. Mendengar, mengerti, dan melakukannya. Sahali nai hudok da. Mendengar, mengerti, dan melakukannya. Ketiganya harus sama-sama baiknya. Buat contoh da. Adong do ina, molo dibereng ibana i televisi, soal masak-memasak, intor dicatat. Mambaen roti on inna, intor surati, bumbu ni, surati, surati. Baru molo ijaha ibana, intor dicoba. Diingot-ingot ibana. Alai holan dicatat do. Ndang hea sahat tu na mangalompa. Baen hamu ma jo ringgasna i. Mambege ibana na hatopan, mencatat na hatopan. Alai ndang hea ro sipanganon na tabo i. Ai so hea ilompa. Jadi molo mangkatai lompa-lompa i halak do pentarna na godangan. Ah, gampang itu da. Bumbunya ini da. Ini, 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 ini. Iris saja sedikit-sedikit. Sepotong-sepotong sudah cukup itu inna. Alai jabuna ndang hea sipanganon i adong. Abe, jadi molo dohononku, unang holan simpan resep i. Ate nang da, boru aha do inang, boru Manurung ho. Na udah, resepmu jangan kantongi. Tapi lompa ma langsung i ate. Ibaen na jago do sabotulna sian panompaon pe bereng hamu nama. Ibaen on dua. Ibaen on tangan on dua. Ibaen pat on dua. Ni on holan sada. Jadi sasahali do pangkeon on. Asa unang aus. I do. Hea do iboto hamuna molo mamboan mobil. Nga masuk persneling tu opat, ipaksa torus, hape tanjakan. Boha do ujungna? Ah, selesai. Alani unang paksa on, oper persneling. Ah, ni on. Ate, oke nang da? Paotik on mangkatai. Ah, memang songon na hea hujamitahon, seorang ibu harus menghabiskan kata-kata 20 20.000 per hari inna, tole ma oru-oru i ma baen. Godang ho ma angka tahi. On ma gumodang pangke, gumodang on, gumodang dohot pat on. Alai pat on pe, bereng ma tu dia laho. Tu dia do gumodang on laho. Ijaga be tong. Na dohononku asa seimbang do i. Jadi, awe, tumagon ma hita mangulahon da. Baru epistelta i luar biasa do i. Ndang bosan dope hamu kan? Otik nai nama, otik nai nama. Apalagi hamu, nang tu lompa-lompa ni jabu i pikiri hamu. Son, son, son. Ndo. Ai kan i do parsoalan ni na tardidi on. Adong ison na tardidi di jabu ni ompungna nama sai boa? Alana, laos on jo hupaingot da, bicara adong na tardidi on da. Mauliate ma tu angka natoras, ala olo hamu hatop mamboan dakdanak on tu pandidion na badia. Nga piga taon na di abingmi, Inang, boru Manurung? Piga? 1 tahun 8 bulan. Boasa sampe sataon 8 bulan? Hah? Nga palelengku i? Bah? Covid. Ai on dope tahe pandidion dung Covid? Daong, berarti nga adong na Covid. Daong, ndang holan tu hamu hatangkon, contoh do on. Unang bola buat tu roham, ago bagas dai. I do. Na paingothon sude do au. Asa bereng hamuna da. Halak naung tardidi, i do halak, hombar tu konfesinta, naung targoar tu bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Jala i do na boi parsidohot di harajaon ni Debata. Contoh ma, sataon 8 bulan, unang jo tu roham da, unang, tu sude. Sataon 8 bulan ma ibuat tardidi, targoar ma ibana di bagasan goar ni Debata Ama dohot Tondi Porbadia, jala parjambar ma ibana. Dung on sataon 8 bulan. Sebelum sataon 8 bulan, tu goar ni ise ma on? Bereng hamu da kan? Tapi mago do kan? Alani unang paleleng-leleng. Molo nga sehat ho, sehat anakmi, laos sabulan pe boan, asa hatop. Ate tu angka ompung da. Daong, jolo sehat ma au, baen ho, hubereng tardidi pahompungki. Ane. Ho do manorati on sude. Boasa ma huroha ingkon jolo ho? So ho be na ringkot disi, kebanggaanmu ma i. Alai pahompumi ingkon hatop. Tardidi, ingkon parsidohot di harajaon ni Debata. I do umbahen na molo adong dakdanak monding ndang tardidi, i do umbahen na ndang iagendai HKBP. Ai so binoto ruas ni ise i. Alai na kejaman HKBP on da bah. Boasa? Ate ma da bah, da na hina masai. Lungun rohangku da. Ai piga taon umurna? 2 taon da bah. Nga leleng hupaima hami on. Lak so iagendai HKBP do bah, silabung ma inna, ai sude. Bego hamu ma HKBP i salahon hamu. Hamu do na so mamboan. Hatop ma. Jala ni ma na hudokkon mauliate ma. Na paduahon, ingot da, pandidion hanya berlangsung sekali untuk selama-lamanya. Unang adong pandidion paduahalion da, adong ison nang dua hali sanga. Bertobat kau. Bertobat, bertobat. I do. Sarupa do percik dohot selam. Sarupa. Bukan di airnya, tapi di firman Allah. Isi do huasona i. Alani i molo i percik pe sarupa do i. Etap bean do ndang di HKBP be ho. Tidak berkembang imanku di HKBP. Laho ibana tu sedu. Betul ma. Alai unang salahon. Manapun. Ibaen na bereng hamu na molo sadia pe ro tu HKBP, molo nga tardidi, ndang didi be i. Saut hamu. Nga tardidi berarti selam nama sai na, oke, terima. Sudah dianggap selesai. Abe, jadi mauliate ma hombar tusi da. Jadi molo tu hamu pe godang hatangku jamitangkon. Ai boha baenon. Gitu. Alani tanggung jawab i do sude on. Nah, hombar tu epistel nangkin i ma laho mangulahon hata on. Hujaha ma jo da ayat 6 dohot 7 nai. Berpuasa yang kukehendaki ialah supaya engkau membuka belenggu-belenggu kelaliman. Abe? Jadi berpuasa tabereng ma jo dalam arti ibadah. Molo didok berpuasa, ndang sai holan mangorom. Ndang on, ndang on. Alai ingkon sahat do kemampuan dan kemauan kita membuka segala belenggu. I dia ma na membelenggu orang di bagasan ngoluna. I do ho itangihon ho hata ni Debata. Alai tarjorat dope jolma ibaen ho. Bah, paluaonmu ma ibana sian i? Orui ma. Sepakat ma hamu. Melepaskan tali-tali kuk. Supaya engkau memerdekakan orang yang teraniaya, mematahkan setiap kuk. Ingkon olo do ho paluahon jolma sian na manorati ngoluna. I do halak siulahon hata ni Debata. Kemudian supaya engkau memecah-mecahkan rotimu bagi orang yang lapar. Boha? Mangan sandiri dope ho? Bagi ma. Boi bagionmu? Lehon ma annon. Membawa ke rumahmu orang miskin dan tidak punya rumah. Partamue dope hita? Ai biar holan sadari do tabo martamue. Dung sonari paduahon, apalagi ro sian hita na mangoa, amang. Bereng ma ni. Maridi pe godang i aek i puang marlapak-lapak. Langsung. Ai ndang hinata do ba, molo ro sian hita ndang i do, ai tu sunge do maridi jala. Ember do ibaen tu sombut i. Ro ma tu Bekasi antong ingot ma i. Ibaen ma ember i. Ibege inanta i ma bereng ma anggimi na i. Habis aek i. Sadangkian hubaen i. Asa bereng hamu sahit on. Sude ma maretong tuan nami. Ai bereng ho be, dung ro anggimi na mura habis gula. Kopi pe songon i ninna ibana. Ai sisobur gula do antong anggim on ninna ibana songon i. Amang, apala i pe parsolhononmu. Ai on do mambaen na i. Apabila engkau melihat orang telanjang, supaya engkau memberi dia pakaian dan tidak menyembuhkan diri terhadap saudaramu sendiri. Bagi ma ate dohot na pinangkemi. Na mangihut ma. Orang yang melakukan firman Tuhan, naung mambege, manangihon, mangulahon, berarti nga iboto ho be lomo ni roha ni Debata. Nga iboto ho be? Ai nga irenungkon be. Nga didengahon. Saonari aha ma lomo ni roha ni Debata? Filipi 2 ayat 5. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga di dalam Kristus. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya kita selamat. Abe, holong ni roha ni Debata tidak bisa dipatahkan oleh apapun. Mardosa do hita, alai holong ni rohana i torus do manorusi. Hita pe songon i ma. Tahu nggak, Amang Pandita? Memang toho deh, 2 tahun pertama pernikahan ini, aku sangat cinta sama dia. Tapi memang 5 tahun sampai 10 terakhir ini, tahu be, Amang Pandita be, sae be i. Holan na maila nama ho na RPP, hutahan-tahan nama rumah tangga on. Rugi na i ho. Oleh karena itu, sekecewa apapun kamu dengan yang ada di sekelilingmu, cintamu sebagai pelaku firman adalah cinta yang terus bertahan. Amin. I ma parpudi sian jamitangkon, taulahon ma i ate. Unang holan panangi-nangi be hita, unang holan na mendengar, tapi sahat ma hita tu na mangulahon hata i. Biarlah hidupmu sebagai perwujudan cinta kasih Tuhan, biarlah hidupmu sebagai tangan Tuhan sesuai dengan panggilannya yang dialamatkan bagimu. Biarlah firman Tuhan itu hidup melalui sikap, tindakan, kata-kata, dan perbuatan kita sehari-hari. Tuhan memberkati. Martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus, mauliate Tuhan di hataM na mamangkulingi hami. Dipaingot Ho hami Tuhan. Kami mendengarkan firman-Mu, merenungkannya, dan melakukan itu. Unang hugabusi hami dirinami. Hubege hami hataM alai ndang huulahon hami. Ajari hami Tuhan. Pangalahonami, parsaorannami, i ma inganan patuduhon naung mangolu hataMi marhite hami. Di rumah tangganami be, inganan panuanan ni hataM ma i. Kami akan membuang segala yang kotor dan menerima firman Tuhan dalam kelemahlembutan. Asi ma rohaM Tuhan. Gok dame las ni roha ma baenonMu rumah tangganami be. Secara khusus huboan hami angka natoras na mamboan anakkonna tu pandidion na badia. Huhamauliatehon hami ma i Tuhan. Ala diboan nasida ianakhon i pasurathon dakdanak i asa gabe nampuna di harajaonmu. Pasupasu ma natoras on saluhutna. Di ulaonna siganup ari, tambaanmu angka las ni roha dohot pasupasu, lehononmu hasehaton, di dakdanak pe, simbur magodang baenonmu, dao sian angka panahiton. Tongasi ma roham, rampok Ho ma rumah tangga nasida dohot sude hami dison. Sadari on dipatupa do pelantikan di panitia tahun profesionalisme dohot launching. Pasupasu ma panitia annon na naeng lantikonna dohot tahun profesionalisme na dalanhononnami di bagasan taon on. Asa lam marsangap Ho. Mauliate di capaian besar ni huriam HKBP. Nunga tarpatupa sentralisasi keuangan. Saurdot saluhutna, berkeadilan, asi ma roham Tuhan. Lam bangke ma hami marsitutu mangulahon i. Secara khusus di huria on ale Tuhan, godang angka sipingkiran, lumobi ma pembangunan. Mauliate di panitia pembangunan naung mangkalaputi penambahan lahan kembali 200 meter lebih. Sada panatapan na uli do i, bahwa gereja tidak boleh berpikir hanya sesaat, tapi berpikir soal ke depan. Warisan ma i sian panitia pembangunan tu huria on tu angka tingki na naeng ro. Dohot pembangunan ni sopo Maranata. Asa adong pangkeon ni huriam di duka dohot di angka ulaon na asing. Patulus ma i saluhutna, marhite hami saluhutna. Paingot hami Tuhan. Otik godang na boi hupasahat hami, ingkon marsitutu marsiadu ma hami pasahathon i. Tong marsangap ma Ho Tuhan, marhite Jesus Kristus, mauliate ma Tuhan di Ho. Amen.